Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái bála asó buli. Bormar torfóttu zennúa komicon ICJ maze giyé, Ko Ko Hlaing hoódde híbaye usong goríyore. Te Bormar torfóttu aijja de asé, cáulaici ókkol foila motto ICJ maze fúnaiye de ére ki hoiyé, ére kissú hotá leikké, añí onoráre baiththá gorí Allar modole zeddúr fari buzái diyum mor báiyain. Ére fotór maze dehódde, íba óiye de, Bormar torfóttu giyé de komicon íbar de asé zimmadar. Íbaye usong goríyore party íbar giyé de ériya. Íbar nam óiye de Ko Ko Hlaing. Uottú gom zin hoóde hédlain maze leikké de, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု မကျူးလွန်ခဲ့ဟု ICJ မှာ စစ်အုပ်စု ချေပ။ Aiya. လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé hoódde, cúlon goijjé hoódde yían de asé noó, en hoiyóre ICJ maze militari hókumotor torfóttu ချေပ goijjé hoiyé en hoóde fúnaiye en hoóde. Zane? လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de noó buli, en hoiyóre. Iyóttu leikké de Borma militari hókumote Rohingyar uore လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé hoiyóre, cúlon goijjé hoiyóre, hoiyé de yían de asé noó. လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de, cúlon goijjé de yían nái, yían noó. အကြမ်းဖက်မှု yíanore de asé စစ်ဆင် goijjé de en hoódde. Ére ziyán de asé အကြမ်းဖက်မှု goijjé, yíanore de asé inquiry goijjé de, yían hotá icára gorí har uore hoódde, ARSAr uore icára gorí hoódde, buijjó né? ARSA yá hórkot goijjé de tálla, yíanore inquiry goijjé de, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de noó Rohingyare, en hoitó saádde, buijjó né? Te aró hoódde hondilla Borma zibá komicon giyé íbar torfóttu de asé, Rohingyare de asé, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de noó, ziyán ére ekkán အကြမ်းဖက် óiye, အကြမ်းဖက်မှု óiye, yíanore de asé inquiry goijjé de, yían be óiye de, en hoiyóre Bormar torfóttu komicon giyé de híbaye ICJ kourtor maze de asé, အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာတရားရုံး ICJ maze en hoiyé, ချေပ goijjé en hoódde. လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé de yían noó, mani ére အကြမ်းဖက်မှု goijjé de yíanore de asé inquiry goijjé de en hoódde. Te yían icóttu leikké de, တရားရုံး maze de asé, militari torfóttu giyé de hítara aijja de asé cúru gorí, ére de asé tará hearing ókkol fúnaiye, tará ချေပ goijjé, tará cáulaici ókkol tará fúnaiye, fúnaiye de héçe de asé Bormar héçe ottu aró hoódde hondilla, နိုင်ငံတကာ zibá uggúa သဘောတူညီချက် asé. ကုလသမဂ္ဂ zibá uggúa mani kanun asé, en hoitó saádde. Íbare de asé añára laina gorí, íbare añára izzot gorí, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု goijjé hoódde yían elzam diyé añára militari hókumotor uore, yían de asé noó, yían de asé honókkan aga gujja nái de endilla hotá. En hoiyóre, ei Ko Ko Hlainge de asé ére ချေပ goijjé de ére, cáulaici maze endilla fúnaiye en hoódde. Yían icóttu leikké de Borma hókumot 1948 maze ကုလသမဂ္ဂ လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှုဆိုင်ရာ zibá convention asé, íbar maze asé, mani လက်မှတ်ထိုး goríyore, sign goríyore, maniyore, ar de asé kanun hínoró añára de asé laina gorí hínoré añára mani zai. Arkan zenan de asé elzam diya, Rohingyare genocide goijjé hoiyóre, yían de asé añárar uore de asé elzam dedde, yían honó sobut nái, yíanor honó de asé hotá yíanor aga gujja nái, en hoódde. Buijjó né? Te yían de asé honó aga gujja nái, honó ekkán sobut nái de, endilla de asé ekkán elzam, en hoiyóre íbaye ére boyan der de, hotá buijjó né? Lekin sobut adde atthá atthá mukammal bábe loiyóre, yar agottú Gambiyar torfóttu fúnai diyé de, onora fúinno, fura duniyaye fúinne. Buijjó né? Ya fúni baade yó iín hóru ókkol aijjó hóru ókkol de ya. Nizottú abar lekí ókkol leké de, 2017 maze Arkanor uttore Rohingya ókkolor uore militari hókumote de asé လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် goijjé en hoiyóre ziyán ICJ kourtor maze de asé mamala uiththé Gambiyar torfóttu yíanore salai loi zadde. Iín midiyar torfóttu leké de. Militari hókumote de asé နယ်မြေရှင်းလင်း gorar nam diyóre, Rohingya koumor uore de asé, Rohingya koumor de asé ARSA hoóde íba tondi íba de asé, KDA tamar íba de asé Arkanor uttore militari gáñthi maijjé buli hoiyóre de asé, yían ekkán elzam diyé, yíanor uore de asé militariye, mani elaka saf gora, နယ်မြေရှင်းလင်း gora cúru goijjé de en hoódde. Ei elaka saf gorar de héinla októr maze de asé Rohingya ókkol, házar házar lak lak Rohingya ókkol de asé, Rohingyar uore de asé, zeto maze genocide, Rohingyar uore de asé, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု óiye, Rohingya ókkol de asé, házar házar lak lak Rohingya ókkol de asé, dhakor dec Bangladecor maze táki goi de asé, en hoódde. Iín midiyar torfóttu leké diye. Lekin militari ókkol de asé, Rohingyar uore de asé, genocide no óiyo, ARSA de asé, အကြမ်းဖက်မှု goijjé de, yíanor inquiry goijjé de. Ene óiya no óiya hodún de asé ére, alti falti hoódde riya. Honó hotá hoódde, honó aga gujja nái. En hoiyóre hoódde, agaiyó asé, gujjaiyo asé, mazottu asé, bekkún asé. Yar age 4 din giyar torfóttu, Gambiyar torfóttu fúnani salai de, hearing salai de ére, atthá atthá sobutor sáñte, Borma azadi fai de, yá loti Rohingya ókkolore asé zulum gorí aiyé de yían, aijja foijjonto clear gorí sobutor sáñte hoi aiccí. Yíanor uddú inkar gorédde, edún fura duniyai fúni baade yó inkar gorédde hotá yíanore. Buijjó né? Inkar gorí honó hári no faribó. Fura Rohingya koum, Borma militari zalem ókkolottu hotá yían baade honó ar ham nái. Tará bana ekkán hotá hoó de. Hoódde ARSA ye hoódde, añár gáñthi maijjé, 32 gáñthi maijjé, étolla buli hoódde añí de asé, enemy shooting goijjí de. Lekin ARSA ye gáñthi maijjé de ottór maze fura duniyai de kitattú ki accíl? Tin dóna sairgwá átiyar accíl, báñga sura, ar bekkún laçí. Gaar maze sóor dóna, théng maze sóor dóna, bekkúne deikké dóna né. Ar kiyólla lekin hoiyóre de asé, Háfez Ataullah sábe, Gazwatul Hind cúru óiye, engori hoil de video maze asé fúno. Beci to beci noóile 60 zon, 70 zon manúic óibo de. Borma hókumot saité bóle itarare durma dóri félai faitto. Toi yián no gorí ore fura koumore genocide goijjé de. Fura gura fuaindóre oinot zalai diyé, maa boin rape goijjé, fara fura di félaiye, gura Rohingya koumore 400 foijjonto fara fura di félaiye. Ine bekkún ere kula tamaka giya maze uçí aiccí. Hé, tóile mana sairgwá giya kuri háittuwa maincór, ziínottú asé gonzi uddú lain, hodún laçí, hono átiyar nai. Military saité bóle itarare dóri félai faitto. Yián no gorí fura koumore yiánor baza diyóre asé, hé, genocide goijjé de yián, kula tamaka ICJ court or maze sobotor sáñte Gambia torfóttu de asé hoi di, fúinno onora. Buijjó né? Aró ki hoiyé? Rohingya bade oinno koumot asé, ere átiyar dóijjile asé. Itarar otte tui koum hótom no goillí, itarar koumor uore mane hámla no goillí, itarar fara de fura no dos, itarar gura gura fuainde oinno zali no dos. Hé? Tóile Rohingyar kiyólla diyos? Tóile tui erada rakíyore military hókumote, itara plan program banaiyore Rohingyare genocide gorí félaibolla, itara de asé yián sobob banaiyore, yián goijjé de yián sobut. Fura duniyare fúnai diyé. Héçe aijja añára yiánore añára taniyore ARSA r uore nile no óibo. Duniyar insaf mozin, duniyar kaida kanun zendilla hoór, añára to yián uore táka foribo de, buijjó né? Háin ókkole bóut dhoilla bóut dhoilla hoibo. Añára hín háin hanor bái, arekkán hotá hoidde, mora Rohingya maa boin baf báin ókkol, háin ókkole din yiánore uldha asíla banar. Hínor juwab maze añára bilkul nize mari táiba. Ítara to mone zendilla hoór, endilla hoók. Lekin notija ki neile añára to yiánor uzu samgori táka foredde. Allar hañse dua gora foredde. Añár buza mozin eddur maze Rohingya ye insaf faiya, incállah biiznillah. Hotá buijjó né? Min Aung Hlaing ye bóle koumore tosoli dedde, ite hoódde, ICJ court to hoódde, ami híngsa goillé yó. Añára to yián loi hoódde perecan ówa no fore. Aiya. ICJ court to ami híngsa goillé yiánore Sina de Russia ye hoódde veto estemal gorí yiánore cancel gorait fare. Ke gorait fare. En hoiyóre Min Aung Hlaing ye elan goijjé de asé. Yiánor mutallek Rohingya to hono buzai diya no fore. Ze media to hoiyé, e media ibe ida asé, murkhaiyóre itare buzai diye. Veto estemal gorí fare de hín ICC court ot, ICJ court ot, Argentina court or maze ere veto estemal no sole. Ere veto no sole. Veto estemal gore de hín ere nizor nizor court ókkol maze sole de. Zere yar age Borma hókumot asé estemal goijjé Sinar zoriya. Buijjó né? Ere ICJ court or maze hono veto power no sole. Ente ziyán ami híngsa gore, yián register ói zagói. E hotá gánore Rohingya to buzai diya no fore. Buijjó né? Media ziba to hóbor yián tuile nei, ibe buzai diba lagi. Buijjó né? Te in for for addi kella, itara military hókumote hoi fare de ICJ court ottu, mane Rohingyare genocide goijjé, en hoiyóre elan goribo de yián, en hoi fare in koumore tosoli de deriwa. Te ere arekkán hóbor uçí aiccí deriya, te ere fúnilam, e ziba Bormar torfóttu, commission diba aiyé Kuku Hlaing hoódde de asé, e Kuku Hlaing ere de asé, Cállu Ise fúnaibar agottú goto hailla no furu. Itara ekkán sual goijjé, sualor juwab maze hoódde, tarar koumore tosoli dibolla ariba. Kiyólla bekkúne yián buzí faijjé de, military hosuri dibo, Rohingyare genocide goijjé, engori elan goribo, yián hoi fariyóre, itar koume abas tuli buli, itar koumore de asé, tosoli dibolla hoódde ri. Te ere Kuku Hlaing ye ki hoiyé, ze tomare sual goijjé, ICJ court or maze ziyán mamala soler, yiánor mutallek bhumika hoddúr óit fare, military uore hoddúr pressure gorit fare, yián sual goijjé de, juwab maze hoódde, hoódde, ite bol kélar mesal diyóre hoiyé. Hoódde, dóro, zeén uggwá bol kéla soler, ICJ court or mamala óiye de hoódde, ehón soler de, hoódde uggwá bol kéla soler de. Eçé háto 11 zon, oçé háto 11 zon, hoódde uggwá bol kéla soler de. Ite hoódde. Hoódde bol kélar de ere, zar gólore te sóole deri, gól no fán. Zendilla zar gólore te sóole, endilla yó hoódde añára yó añárar gólore añára endilla sóole diyum, zeén añára gól no hái. Ite yián maze juwab maze hoódde. Zeén añára gól no hái, kéla ibá de bol kéla soler de. Mesal eriya. Añára mane zeén gól no hái, añára engori kucíc gorí zaiyum. En hoiyóre ite hoi giyé de asé. E Kuku Hlaing ye ite buijjó né? Ite aijja foila cúrur hearing maze ki hoiyé sóo. 2 minit tákte amar goijjé de no. Rohingya ókkole, accá, amar goijjé de yián ore asé, sáici goijjé de. In háre de hotá né? Ar hono aga goijjé na, hoódde. Rohingyare genocide goijjé de, Rohingyare aitté de maijjé de yián. Hono sobut nai, hoódde. Sobutor sáñte gobaye sakkiye, edún fúnai bade yó hóru asé, hóru dóri táki giyé. Hóru, hóru aigóra táki giyé. Tarar hín or ki duniyai biccác óibo? Sobutor sáñte gobaye sakkiye ziyán asé, yián or duniyai libo de. Iín buza foredde añárar koumottú. Ere añárar koumor bútore kissú háin ókkole ulta sida gorí koumore confuse gorí de asé, ere online or maze hoijja goredde, gura bála hoódde endilla dehá zar. Gura bála hoó no gorí mor báiyain, zara ulta hoór, cúno kene onora age zai córom faiba. Iín bon gorí félo né, hotá iín bon gorí félo. Bekuf party, mekuf party, yián hoiyóre ziín hotá hoóra, onora nize bekuf de yián sobut de age zai córom faiba. Meherbani gorí gal bon gorí félo né. Allar hañse dua goró, tuáñra Rohingya, ARSA sobut de tuáñra Rohingya. Buijjó né? Tuáñra nizor nofsor uore córminda óiyore, Allar uzu saiyore, hókkor uore loti aiyó. Iín zin ór, bekkún Allar torfóttu de, yían uore ki biccác rakó. Bizone musolman óiye de hámaká yían uore Allar uore ki biccác raká foribó. Ere honikar gar bole kessú óiye de nái. Iín bekkún Allar torfóttu aicce de yían buzó. Hotá buijjó né? Ar mouka ibá, mouka ibá Allar torfóttu añára Rohingyalla buli ere, Rohingyare gulamittú azad óibolla uggwá mouka diyé de uggwá sunari wok, yían buzó. Dec ekkán azad óibar somot maze hún diya fore, manúic nuksan ó. Buijjó né? Yían, buijjó né? Yían Allar torfóttu óiye de, yían hoiyóre, endilla buzi, hókor uore aiyó bazi ókkol. Ulda sida zin de asé, hóruwai gorór, meherbani gorí Allar wasta onora yían no goijjó. Ibá zeibó, añí fúinni ere bozor bóli hotá hoór. E biya goijjé de bóle, edún goijjé de bóle, odún goijjé de bóle, mari félai de bóle, janaza no fade bóle. En zin elzam ókkol dór, onora hoddin honó ekkán aga gujja sára hotá, honó ekkán sobut sára hotá. Iín luwa no zade hotá. Din Islam maze sairgwá biya gorí fare. Sairgwá biya gorí fare. Tuáñra zin biya goijjé de bóle hoiyóre elzam dór. Iín Hafez Atar loi elzam dór de no. Tuáñra din Islam loi asé, goddarai goródde nilor. Islamor kélaf goródde. Sairgwá biya gorí fare din Islam, bekkún zana de hotá. Buijjó né? Ar uggwá sári uggwá biya goijjé hoódde zinis yían, uggwá sári uggwá biya 100 goille hono mana nái. Ita toufik táile, ita sarai faille biya gorók goi. Hé,